ومن مؤلفين وزوجته وذريته، اللهم اغفر لهم وارحمهم وأعلهم درجات في الجنة. وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الحمد لله، أمنا وعمنا ولعمنا ولعماتنا ولخوالنا ولخالاتنا ولأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع بلداتنا المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والمودة والإسلام بلا محنة أمثال بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Halaman 133 di atas. Dan kata Sayyidi Abul Madyan rahimahullah ta'ala anhu, barang siapa tidak mengambil adab daripada segala adab, niscaya membinasakanlah seseorang itu akan urang nang mangikut akan dia. Ujar Sayyidina Abu Madyan. Abu Madyan ini adalah kutub di zaman beliau. Dan sidin, barang siapa tidak mengambil adab daripada segala adab, niscaya membinasakan akan urang nang mengikut akan dia. Jadi, sidin adab. Adab ini lebih tuha ketimbang ilmu. Jadi adab ini di atas ilmu. Biar ikam beilmu kada beadab, nah. Biar ikam kada beilmu tapi beadab. Nah, bagus beadab. Bagus beadab ketimbang beilmu. Nah, bagus lagi adab ada, ilmu ada. Itu. Dan adalah alamat murid, alamat urang nang bakahandak akan akhirat atau urang nang bakahandak kepada Allah. Alamat urang nang bakahandak akan akhirat itu, yaitu kapada makam nang terpuji. Ini ilmu hati kedudukannya. Jadi ilmu hati itu karena nang dibahas sifat mazmumah, sifat mahmudah. Sifat mahmudah itu ada nang zahir, ada nang batin. Sifat mazmumah ini ada nang zahir, ada nang batin jua. Jadi disuruh urang nang handak berjalan menuju hadrat Allah di dalam hatinya memakai perangai nang terpuji. Artinya itu perangai hatinya itu nang kaya sabar, syukur, taubat, ridho, husnuzon, zikrul maut, dan lain sebagainya. Ini nang dimaksud makom nang terpuji. Jadi disuruh berkelakuan dengan itu tadi. Jadi beribadah, sabar, hidup kena pulang syukur. Dan bahwasanya bersamaan dengan makom nang terpuji itu kepadanya akan segala keadaan-keadaan dari sifat-sifat nang terpuji tadi, dan tiada memberi bekas pada hatinya pada barang nang datang daripada makom-makom nang terpuji tadi. Umpama ikam baibadah, ikam baibadah karena keadaannya musim panas, hujan, sesemaan, batukan, tapi ikam tetap manggawi. Ikam manggawi itu karena sabar. Lalu di dalam hati itu ikam menggunakan sifat sabar. Kenapa jadi sifat sabar? Karena nang ngaran perintah Allah wajib melaksanakan. Lalu ikam melaksanakan tadi dengan sabar, padahal nafsu itu indah banar nafsu itu melawan. Nafsunya melawan banar lawan perintah. Melawan perintah. Apa? Lalu dikarenakan di dalam hatinya inya sudah belajar ilmu hati, salah satunya zikrul maut. Artinya maingat kamati. Ya, amun aku koler baibadah nang mati kena apa nang dibawa. Dibawa lalu hakun menggawi perintah Tuhan dengan sabar, sifat sabar. Sifat sabar ini di hati, bukan di muntung. Urang garing, yang lain. Tapi mau aja beribadah. Nah, itu luarnya urang garing, mau aja beribadah. Berarti di dalam hatinya urang tu sabar banar. Nah, sabar banar. Lalu pada dan tiada memberi bekas pada hatinya. Nah, apabila sudah kawa sabar itu, lalu pulang hati berbicara. Hati berbicara. Kalau urang baingkut di sabar, maka murid nang kedua adalah baingkut lawan gawian hati. Gawian hati ini yaitu ilmu hati diingkutnya. Ini kedudukannya urang duduk di asma Allah. Asma Allah, 99 nama Allah, di situ ada ngarannya As-Sabur, nang maha mambari sabar. Pada panjanak mata, pada hati ikam, seolah-olah pada hati ikam, ikam nang sabar. Padahal ikam kadada beisi sabar itu kadada. Sabar itu ampun Allah. Dan Allah, bukan ikam nang sabar. Allah banar ai nang mahandakinya sabar, lalu kawa sabar, bukan ikam nang sabar. Ibarat ma'aninya nih, ibarat sifat ma'aninya sabar. Kita kawa melaksanakan ibadah kaya apa pun keadaan, muntung kada mengeluh, keadaan bilang kaya apa, tapi tetap menggawi perintah, itu ngarannya sabar. Sabar itu artinya hakun menggawi, muntung kada bakurunung, hati pulang anu melaksanakan dengan sukacita, sabar ngarannya. Apabila ikam kawa sabar, ikam jangan senang, ikam jangan baingkut dengan sabar tadi. Sabar itu cuma pinjaman urang. Tapi disuruh dulu sabar. Apabila sudah kawa sabar, hanya balapas lawan sabar. Pertama, ikam baingkut lawan sabar di dalam hati. Karena apabila sudah naik ke atas pulang, balapas dari mau makam sabar. Ini urang di atas, Pak. Jadi ilmu hati ini kedudukannya urang musyahadah lawan asma. Jadi dalam hatinya itu ingatannya apa aja yang dipandang oleh matanya, ingatan hatinya selalu kada lepas dari 99 nama itu, termasuk lawan dirinya. Kada mengeluh dalam hati, berarti sabar. Sabarnya seorang, bukannya seorang nang kawa sabar. Allah membantu kawa sabar, bukan kita nang sabar. Kita ini mun kada dibantu, nah, kada usah nang dalam hati, nang luarnya aja nih. Luarnya aja. Tuhan nih kada membantu kita. Satu aja dipacul Tuhan di awak kita. Ilmun, sifat Allah ilmun. Anggaplah akal hilang. Ayo. Tuhan kada membantu. Kawalah nyawa pinandu lah lawan tapih? Babaju lah? Itu nang di luar ajanya. Sifat ilmu aja kadada. Mulia lah? Ada. Babaju kada, telanjang ada tak? Bah, kada tuli apa-apa. Itu nang di luar, apalagi nang di dalam, makanya sarba dibantu urang. Nah, ini apabila urang belajar ilmu hati itu, karena ada ngarannya sifat mahmudah. Jadi 12 sifat mahmudah. Baikut dulu dua di situ, baikut lawan sifat-sifat mahmud. Arti baikut itu diamalakan di dalam hati. 20 sifat itu dari taubat sampai ridho. Maqam ridho. Diamalakan dalam hati 24 jam. Lawas berapa tahun kena mamalakan tak? Hati nang kaya itu. Sudah berapa lawas, lalu jangan lagi baikut lawan sifat mahmud. Udah. Artinya apa? Bukannya, artinya sifat mahmudah sudah jadi gawian hati. Nah, sudah jadi gawian hati, kada perlu lagi diingat atau diingkuti, kada perlu lagi. Jadi sifat mahmudah tu mun sudah lawas maamalakan itu kada usah lagi diingat, itu seorang nang sabar, itu seorang nang syukur, itu seorang nang husnuzon dan lain sebagainya, seorang nang ini, kada ada. Kenapa? Itu sifat ma'ani, sifat maknawi. Maknawiyahnya karena di dalam hati ikam sobar, ikam kawa sobar karena Allah bangaran As-Sabur. Ikam sabar, Allah Maha Pambari sabar. Jadi memberi sabar, nah sabar tu ikam nama dan sifat tu Tuhan jua sebenarnya. Nah, jadi kada ada seorangnya, nang mana nang seorangnya nanti? Nang baiknya di dalam hati bantuan Allah jua, di luar jua nang baiknya bantuan Tuhan jua, kada ada masalah. Barataan ampun urang sifat ilmu, pinandu dua jalan, pinandu dua sandal, mana kanan mana kiri. Coba nyawa sifat ilmu itu kada diinjami urang, kada diandaki oleh Allah. Kira-kira masang sandal kanan taka kiri, kiri taka kanan, kupiah talalang-alang. Kira-kira luarnya aja Tuhan membantu sudah, sampai ke dalam hati pun membantu. Ikam disuruh sabar. Apabila ikam kawa sabar, arti kawa sabar ni ikam baikut sabar dulu, amalakan dulu sabar. Mata mangantuk, awak uyuh, ini sabar ya. Mun maumpat ini enten apa ada? Ada bisa. Imbah ikam amalakan, ikam lawan berapa tahun ni enten maamalakan nang kaya itu dalam hati ikam. Imbah itu kena ikam suatu saat pasti malapas, kada baingkut lagi dengan sabar tadi. Kenapa? Karena baingkut lawan maqam, baingkut lawan kadudukan, itu balum ngarannya. Cuma dahulu maqam itu sama kursi. Nah, ikam baisi kursi dulu, duduk, handak duduk ke kursi, kursi apa? Sabar, ridho, kena taubat, husnuzon, zikrul maut, macam-macam tuh. Imbah sudah ikam baisi kursi duduk, jadi setiap hari berapa kali imbahnya duduk? Berapa kali duduk? Sampai berapa tahun? Imbah sudah itu, jangan lagi memegang lawan dalam hati tadi, ini urang yang sudah duduk di dalam hati lah, urang yang duduk di hati lah. Duduk di maqam mahmudah. Inya kada baingkut lagi di maqam mahmudah. Cuma diingatnya maknawinya aja lagi. Inya kawa sabar, tapi nang diingatnya Allah nang bersifat sabur. Allah nang maha memberi sabar. Aku ni kawa sabar, artinya bukan aku nang sabar, Allah sabur. Aku sabar, Allah sabur. Aku kawa sabar karena Allah maha memberi sabar. Ikam syukur, aku kawa syukur. Sebenarnya lain ikam nang kawa bersyukur, tapi Allah nang mangaran Syakur, maha pambari syukur. Lalu dibantu Tuhan kawa bersyukur. Ikam kawa bersyukur pun pada permulaan sidin ikam nang bersyukur. Pada permulaan ikam nang sabar. Bertahun-tahun dulu nang kaitu urang nang menjalani jalan hati nih. Urang nang menjalani ilmu hati, maamalkan ilmu hati, nang sabar aku, nang bertaubat aku. Bertahun-tahun dulu nih. Husnuzon, zikrul maut, musia aku mati, musia aku mati, bertahun-tahun nih. Ridho, apa aja nang ada disenangi. Sampai berapa tahun, akhirnya kan Allah memberi bantuan. Ada kalanya diberi murabi mursyid untuk menaikakan pengetahuan si murid tadi. Atau Rasulullah mengajari. Lalu ujar gurunya nang hanyar itu pulang. Ujar gurunya nang hanyar, ini seorang nih baikut dua sabar batahun-tahun, dalam hati batahun makan taubat hari-hari. Bapak-bapak minta ampun, astagfirullah ya Allah, aku minta taubat, cuma minta ampun, terus taubat, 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 macam-macam. Nah, artinya taubat ini nang gawian hati, bukan astagfirullah, astagfirullah itu bacaan sigat taubat itu bacaan tau, bacaannya. Jadi entah ada ini nang hati dalam hati taubat benar. Wudu, taubat. Hari ini berapa buting, berapa macam nang lihat mata, nang dengar talinga, nang disuarakan mulut, batis ni ke mana-mana, pikiran ni ke mana-mana, nang dipikirakan nang selain pada Allah, di bawah wudu tu. Nah, jadi taubati, nang jahirnya ditaubati, nang hatinya ditaubati jua. Jadi taubat zahir batin. Taubat lawan Tuhan. Bertahun-tahun nanti. Orang nang duduk di makom Mahmud, Mahmudah. Ini hati mainannya. Lalu akhirnya kan orang nang duduk di situ nanti mengamalakannya tu nah. Ya, hati nang main bukan untuk kalau alhamdulillah, kada, alhamdulillah tu cuma bacaan, bacaan salah satu tanda syukur, tanda syukur salah satu alamat tanda bersyukur, tandanya itu tentang. Padahal ianya dalam hak. Nah, kenapa Allah Ta'ala yanzuru ila qulubikum, di hati ikam. Ya, ikam aku bersyukur atas nikmat Allah. Bertahun-tahun nyata. Tahun-tahun bersabar bertahun-tahun, bertaubat bertahun-tahun, zikrul maut bertahun-tahun. Lalu akhirnya kena diberi oleh Allah hidayah, menaikakan satu kadudukan kepada kadudukan nang lain. Lalu kena aja nang gurunya nini atau bertamu atau belajar kayaknya pulang ilmu hati. Ujar nang guru, jangan lagi ikam di dalam hati mengingat akan ikam nang kawa bersabar itu. Ingatakan di sini, balapas ikam, jangan lagi ikam maingat ikam nang bertaubat dalam hal, nang bertaubat tu ikam nang dalam hati ikam tu. Taubat tetap digawe, taubat jangan ditinggalakan, sabar tetap digawe, sabar jangan ditinggalakan. Sudah jadi gawian artinya tu sudah mendarah daging. Cuma sudah ingatakan maknawiyahnya aja lagi. Ikam kawa sabar, sebenarnya lain ikam nang kawa sabar, tapi bantuan Allah atau nama Allah nang tajadi lawan ikam, tajadi lawan ikam ngaran Allah sabar. Lalu ikam kawa sabar. Kanapa ikam kawa sabar? Karena hari itu Allah mangaran sabur dan sidin mandaki sabar. Lalu ikam kawa sabar, isuk belum tentu Allah Ta'ala mandaki sifat sabar itulah. Nang kaya itu aja. Nang kaya itu. Ikam duduk paling lawas kan setengah jam lagi. Bulikan lah. Dudukan lagi lah. Kumpul lagi lah. Ayo, ada lah. Nah. Lalu jenang itu naikakan kepada sifat apa diingatakan urang nang ampun sabar. Ikam sabar, ada nang maha pambari sabar, yaitu Allah. Akhirnya ikam sabar ingat lawan Allah maha penyabar, bukan ingat lawan diri ikam, ikam nang sabar, kada lagi lah. Kalau dahulu ikam ingat lawan diri ikam, ikam nang sabar, ikam nang bersyukur, ikam nang zikrul maut, ikam nang bertaubat, ikam nang ridha, ikam nang husnuzon, dahulu umur nih, bapuluh-puluh tahun sudah manggawinya lah. Imbah itu mah belajar pulang, ujar nang guru, dipindah gigi dari gigi dua ke gigi tiga. Artinya dahulu ikam, ikam dalam hati ikam, ikam nang sabar, ikam nang bertobat, ikam minta ampun, ikam nang ini, ikam nang ini. Lalu dipelajari oleh si guru itu tadi akan musyahadatul asma. 99 nama Allah, ada ngaran di si guru As-Syakur, ada As-Sabur, ikam sabar, sikat mubalaghahnya sabur. Nah, ikam itu cuma satu dari lautan sabarnya Allah. Jadi Allah jua nang mahandaki nentang. Hari itu kawa sabar, isuk mah belum tantu. Jadi pada waktu ikam kawa sabar, ingatakan ikam dibantu oleh Allah. Tanya. Kenapa? Karena Allah mahandaki ini kan hari-hari sifat menyebar. Bisa jua hari ini sabar, isuk kada taubat. Jangan lantar, bisa jua. Umpamanya apa ketimbul, astagfirullah, minta ampun, minta ampun, minta ampun, bisa jua. Karena isuk mah pulang anu ridho, hilang duit, maksudnya ya Allah, redai sudah. Handaknya hari-hari ini Allah mambari kada sama kitanya aja, kita mengintai-intai dalam hal, dalam hati diingat-ingat, nah, maingat-ingat itu belajar ilmu hati ini tadi, manimbang 22 sifat, 22 sifat hati, 12 nang mazmumah, 12 nang mahmudah. Karena hari-hari ini atau per jam ini Allah memberi lain-lain dua kita. Bisa aja jam 9 diberi Allah, dihandaki Allah, bagi orang yang sudah tahu ilmu hati namanya, belajar ilmu hati dan dari taubat sampai sabur. Bisa aja jam 8, jam 9 dihandaki Allah sifat taubat. Lalu dalam hati ini handak minta ampun, minta ampun ya Allah, minta ampun ya Allah. Ada itu. Karena pulang jam 9 ke jam 10 bisa aja dihandaki Tuhan, dibukakan Tuhan sifat syukur. Tang ada rezekinya. Lalu dalam hatinya, terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Tang jam 11 kena, apakah pulang Tuhan memberi? Entah musibah kah, entah apakah pulang. Tapakai pulang sifat-sifat mahmudah itu. Apabila nya sidin ikam sudah kawa naitu, sudah kawa tadi. Pada batin ikam, pada barang nang datang pada makom nang terpuji tadi, daripada jahatnya hati. Lalu asalnya ikam disuruh baingkut di situ dulu. Imbah sudah kawa baingkut, artinya sudah kawa maamalakan, sudah mandarah daging, hanya disuruh jangan baingkut lah lagi. Nang kaya urang belajar bakunyung. Pada waktu belajar bakunyung, bapelampung. Kada bapelampung, bapelatih. Ada nang menjaga pada waktu latihan bakunyung. Imbah sudah bisa, bapelampung kada lagi, tapi tetap pelatihnya ada. Jadi pelatih ini kada kawa tatinggal, kalau pelampung kawa aja tatinggal. Nah, sampai bisa, imbah sudah bisa, hanya main sorongan. Nah, main sorongan itu pun maingat ajaran-ajaran dari pelatih tadi. Nah, itu pang ikam, ikam belajar tukang, ikam tuh jadi tukang, asal muasal ikam umpat urang, dilatih urang, mengikuti tukul kaya apa, mengikuti gagaji kaya apa, mengikir gagaji kaya apa, manatak kayu kaya apa, amunnya gagajinya nang kaya ini, kayunya nang kaya ini, manataknya kaya apa, gagajinya nang kaya ini, behereng kaya apa, terserah ikam tah. Tapi dikarenakan ikam bahari ada nang melatih, akhirnya bisa nang kaya itu pang. Imbah sudah bisa tadi hanyar main sorongan. Imbah main soronganan ini lawas main, tapi rasa hampa, hampa, hampa tuh. Kenapa? Karena merasa kurang. Jangannya bahasa logikanya tuh masih merasa kurang, walaupun seorang mencapai kepuasan, bisa ini, bisa itu, bisa ini, bisa itu, bisa ini, maka rasa puas kalau serba bisa, rasa puas tuh ada kepuasan, tapi di dalam hati Ada rasa nang mangganjal. Hanya mangganjal tu kan. Yang ibarat gang tu buntu. Gangnya tu buntu. Dalam gangnya tu, tapi di ujung ada lagi tambusan. Mentoknya mentok kaya itu, kaya nang kaya itu ah. Ya, dapat-dapat duit habis, dapat-dapat duit habis, gitu aja lah. Bakas baguru tadi lah. Imbah sudah baguru balapas kalo tah. Main songanan, main songanan pulang tadi. Bisa sudah. Main, lawas mainnya nih, cuma nang kaya itu ah. Nang kaya itu aja. Lari di tempat. Lalu pulang belajar lah, belajar lagi. Nah, belajar nang kedua ini, gurunya malajari nang kada kelihatan mata, nang pertama tadi nang kelihatan mata. Jadi nang guru kaya ini nataknya lah, jangan bahinak, karena dagu masuk ke muntung, masuk ke hidung, mana-mana lah. Bisa sudah nah, ini natak, nang manatak aku, ini sabar, bapanas bahujan sabar. Jar nang guru, bah sudah tuntung tadi, jar guru sabar, kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, sudah gawi nih. Nah, gawi batahun-tahun lawan guru tadi kada tadapat lagi lah, sorang tinggal malatih tadi. Malatih sorangan. Nah, itu kita ini kan merasa nih, nah, kaya ini ya. Nah, kaya ini aja, aku nang sabar, aku nang syukur, rajaki datang, datang tarus aja kini. Tapi di dalam hati mangganjal nang kaya itu ah. Handak naik lagi baguru, baguru pulang, cari pulang. Betul pulang batamu lawan guru pulang nah. Jar nang guru nang hanyar nah. Jar nang guru, ikam tu bujur aja sudah ilmu ikam. Di dalam hati ikam, ikam mengamalkan 12 sifat dari taubat sampai sabur, sampai redho. Cuma jar nang guru nah, coba pang ikam lapas dalam ingatan hati ikam, ikam balapas dari makom. Hati ikam itu masih maingat makom. Makom itu kadudukan. Kadudukan itu ilmu ngarannya tah. Ikam masih baikut lawan ilmunya, rumusnya. Coba jar nang guru nang hanyar nih, ikam ingat, ikam ingatakan, apabila ikam kawa, ikam di sini maamalakan kalo nang sabar lawan guru tadahulu ikam belajar, belajar sabar, belajar ini sampai redho. Berapa tahun ikam belajar tuh, belajar setahun, ikam maamalakan umpamanya 5 tahun sudah. 12 sifatnya tah. 12 tahun ikam setahun mengaji, 10 tahun ikam maamalakan soranganan atas perintah dan wejangan si guru tadi. Tapi jar guru nang hanyar, ikam sudah bagus tahu dan maamalakan sudah dari taubat sampai ridho itu. Cuma jar guru nang hanyar, artinya ridho, artinya 12 sifat terpuji itu tetap ikam gawi dan jangan ikam tinggalakan. Tapi tetap digawi, cuma ikam jangan maingat dan jangan baingkut di situ lagi. Jadi ikam, aku nang sabar, aku nang batobat, tu bujur aja dahulu jar nang guru nih. Lapas di sini nang ingatakan, ikam bataubat, Allah nang membantu, karena Allah mangaran At-Tawwabin. Urang nang manarima taubat. Ikam tu cuma taubat aja, hanya satu aja dari jutaan Tuhan nang basifat Maha Pambari Taubat. Nah, jadi apabila ikam kawa bataubat, pas umpama jar si guru nang hanyar nih, apabila ikam tangah bataubat, ingatakan ikam bataubat itu atas bantuan Tuhan. Jangan ingat ikam lagi dalam hati ikam. Cuma ingatakan bantuan urang, jar si guru nang hanyar. Kan, nya baguru tarus, sudah alim lah, belajar. Lalu jar sidin, pada barang nang datang daripadanya, daripada jahat segala akalnya dan segala perkataannya, karena ia karam di dalam hatinya, di dalam menilik kepada hadrat kamal Allah. Allah, nah itu tidak bisa. Asalnya inya memandang kemuliaan diri. Bah, urang belajar ilmu hati itu inya memandang kemuliaan diri. Kawa sabar, alhamdulillah. Kawa syukur, alhamdulillah. Kawa taubat, alhamdulillah. Lawas maamalakan nih, maamalakan. Jadi 24 jam itu, 24 jam itu kada keluar daripada 24, 12 sifat mahmudah, 12 sifat mazmumah. Kada keluar tuh, baputar tarusnya tuh. Nah, ini urang belajar ilmu hati. Baputar aja tuh. Imbah sudah inya belajar tadi tahu. Nah, lalu inya baingkut lawan makom dan kadudukan tadi. Berapa tahun inya maamalakan nang baingkut di situ. Imbah itu pulang baguru inya lawan gurunya, lawan guru nang lain kan, atau baguru pulang bahasa. Jalan guru, anu, gawian tetap, gawian hati tetap ikam gawi seperti taubat, seperti anu ridho, sabar, syukur dan ridho dan lain sebagainya. Tetap hati ikam nang kaya itu, ujar guru nang melajarin aja dah. Tapi ingatan ikam lawan maknawiyahnya daripada sifat itu tadi. Ikam bersifat, ikam sabar kawa dalam hati. Ingatakan saja Allah nang bersifat sabur. As-Sabur. Artinya ikam kawa sabar tu dibantu oleh Allah nang mangaran sabur. Bukan ikam nang sabar. Ikam kuat, bukan ikam nang kuat. Allah nang maha la ilaha illa huwa kuat. La ilaha illa huwal qawi, la ilaha illa huwal qawi. Tiada Tuhan melainkan Allah nang maha kuat. Lain ikam nang kuat. Tapi nah, kalau bantuan Allah nang membantu ikam kuat, jadi akhirnya mengingatakan lawan Allahnya. Itu nang disuruh mendidik hati kepada hadrat kesempurnaan Allah. Itu kalau nah, alim itu sudah alim anu fikihnya, fikih arti syariatnya harat, arti syariat itu kan kemarin di makhluk syahadat, itu sembahyang, ilmu sembahyangnya bujur, berwudu apanya bujur, nentang dari sembahyang, baca Qurannya, mindahin najis dan sebagainya, tahu lah. Habis nentang, itu pulang masalah anu syarat-syarat puasa, puasa sunat, puasa wajib, tahu berataan. Zakat dan lain sebagainya tahu, itu pulang belajar ilmu hati, baguru pulang ilmu hati nah. Baguru, mau tahu pulang 22 sifat nentang, 22 sifat mazmumah, ada begini mahmudah, ada begini. Diamalakannya dua ilmu nang ini nah, dua ilmu ini diamalakannya hari-hari. Dua ilmu nentang diamalakan hari-hari. Luar gawian luar, hati gawian hati dipakainya. Nah, diamalakan kaduanya nah. Ilmu luarnya dipakainya, ilmu hatinya, sifat mahmudah, sifat mazmumah diamalakan. Karena nah, di dalam hati ini, mun urang belajar ilmu hati tuh, nah, dalam hati ini 24 jam itu, setiap menit ini Allah memberi lain lah. Karena diberi galau, karena diberi musibah, karena diberi nikmat, karena diberi macam-macam ya. Jadi kaya apa tanggapan hati seorang terhadap sesuatu nang datang itu nah. Jadi orang belajar ilmu hati tuh. Nah, luarnya bujur, hatinya bujur tuh kan. Gawian hatinya bujur, gawian hatinya busur. Imbah sudah dua nih tadi sudah diamalakan bertahun-tahun, bertahun-tahun, bertahun-tahun. Kenapa jadi bertahun-tahun? Itulah ngarannya riyadhah. Malah melatih, ini bukan dilatih lah kawan. Latih. Latih. Lalu pulang nana. Ada kalanya inya pas belajar nang katiga, ujar nang guru lah. Disuruh maingat tambahannya dari tauhidnya. Sampurna sudah jadi ilmu tuh. Jadi di dalam hati pinandu 12 sifat tentang nang hari-hari. Nah, hari ini ada nang kada di dalam hati ketika dua mati. Dah. Ada nang kada bersyukur, ada jua. Ada jua nang dalam hati kada ada sabar. Indah uyuh, indah uyuh tu nya kada sabar kan. Hati itu, hati itu di luar, luar bujur, hati bu. Nah, imbah sudah bujur itu sidin hanyar belajar pul. Kan belajar pulang disuruh supaya kawa maniling kepada hadrat Allah. Asalnya seorang nang sabar bertahun-tahun, asalnya seorang nang bertobat bertahun-tahun, asalnya seorang nang berkelakuan baik bertahun-tahun dalam anggapan hati seorang tuh, seorang. Belajar bahasa, jar nang guru, nang ada tu bujur, tapi dipindah gigi aja. Bapindah sedikit dari ma'ani kepada sifat. Jadi ilmu hati bingung, ada berapa ilmu anunya? Apa nah? Apa ilmu hati ini aja? Nah, makanya ilmu hati itu di dalam kitab Panawar Hati ada 12 sifatnya. Itu orang yang belajar itu tahu tuh. Dari taubat sampai ridha, dari takabur sampai anu suuzon. Nah, itu nang main tuh, nang dibari Tuhan di awak kita, di dalam hati ini 24 jam tuh kada keluar daripada 22 sifat itu tadi, 24 sifat itu. 20 sifat, 12 sifat mahmudah, 12 sifat mazmumah itu kada keluar. Setiap jam lain dalam hati ini perubahannya, setiap jam lain. Ada nang dibari Tuhan ini, ada nang diandaki Tuhan ini. Kaya apa hatinya menanggapi sesuatu nang datang tadi. Apabila kada ada ikutan, ya nang larut lah, kaya ilung, larut. Nah, dalam hati kada ada ikutannya. Apabila tahu ilmu hati belajar, nah itu nanti ikuti dulu, ikuti aja dulu. Hati diikuti itu diamalan. Nah, sampai bertahun-tahun. Karena ada aja masanya nang tetamu, tetamu lagi lawan nang kawa menaikkan, naik pulang tu kena anu pemahaman tuh. Jar guru nang hanyar kena, nah ada itu bujur, jadi lapas lagi, cuma ingatakan dari taubat, apabila ikam kana bertaubat, ingatakan Allah at-Tawwab, tawwabin, ikam taubat, Allah at-Tawwabinnya, ikam nang bertaubat, Allah nang maha menerima taubat, atau nang memberi taubat, atau nang membantu ikam bertaubat, bukan ikam, bukan ikam nang bertaubat kita. Dahulu ikam nang bertaubat, merasa ikam. Nah, itu disuruh kelak. Disuruh di dalam hati menilik kepada hadrat kesempurnaan. Nah, itu kesempurnaan ngarannya. Nang sampurna itu adalah mambulikakan lawan nang maha sampurna. Maha sampurna itu apa? Rokok sampurna. Sampurna itu. Yang ngaran sampurna nih asalnya tiada kembali tiada, mulikakan dari tiada, mulikakan kepada tiada. Ya Allah tiada, Bang. Allah gaib, Allah kok. Allah gaib kalau baca itu. Nah, jadi nang ngaran tiada, nang ngaran gaib dibulikakan kepada nang gaib jua. Artinya menyatakan orang nata, nah ini orang yang sudah duduk di hati. Dan kada setengah daripada mereka bermula kenyataan daripada hilangnya hawa nafsu daripada hati itu, yaitu kasih bertemu dengan Tuhan tadi. Nah itu, apabila ikam sudah bukahnya kepada ingatan hati hadrat Allah, maka nafsu, hawa nafsu ini intinya bakalan tunduk. Ya, nafsu ini melawan. Pada waktu Allah Ta'ala di alam arwah, nafsu melawan. Nafsu melawan. Roh tunduk. Ya. Ujar Allah Ta'ala, anu, "Ma ana birabbikum?" Apakah ikam mengakui aku Tuhan ini? Ujar nafsu dan akal, bala, inggih. Kada dapat tetawaran lagi, langsung inggih. Nafsu melawan. Ada aja nafsu. Ikam mengakui kada aja Tuhan aku ini sebagai Tuhan? Kada. Kada aja nafsu. Ya nanti, ya nang nafsu ini dirandam urang ka naraka. Nah, ini kejadian ikam sebelum lahir. Ikam tuh sebelum dianaki nafsu. Jadi nafsu ini dihitung satu mulai zaman Nabiullah Adam. Jadi kejadian apa, asal muasal kejadian manusia. Kalau roh langsung akui, "Ma ana birabbikum," aku, ikam akui kada aku Tuhan? Inggih, jar roh. Ujar nafsu, ada. Dirandam urang, dirandam urang, dirandam urang, dirandam urang. Lawas tuh lo, hanyar maaku. Akui, ini nanti masukkan ke awak manusia tuh. Dimasukakan ke dalam roh, diandak ke dalam bagian roh, hanyar dimasukkan ke dalam jasad manusia. Nah, nafsu ini, makanya nafsu ini ngalih banar, ngalih banar, ngalih banar, melihat duitnya tarang mata, nah, mata. Nah, melihat binian bening, menjenak, bagus pemandangan, yang sudah duduk kayaknya uma rasa apa mata, rasa, rasa-rasa. Lalu jar sidin, kanapa daripada hilang nafsu itu tadi? Karena nafsu berubahnya daripada tunduk lawan ingatan tadi. Nah, apabila sidin sudah ingatannya nang kaya itu, maka berarti nafsunya tunduk, sudah tunduk. Kalau nang sabar aku, nah, kalau nih, nang syukur aku, nang ridho aku, nah itu masih ada nafsu di situ. Makanya masih diperpegangi dan jangan ditinggalakan, tapi jangan baingkut. Cari pulang nang kawa manambahi, sakira akunya hit. Apabila ada aku, ada nafsu masih. Aku, kalau ada kabanggaan. Ujar Allah Ta'ala lawan iblis. Allah Ta'ala disuruh sujud, cagat kelat. Nah, aku tuh nang cagat tuh aku, keakuan dia. Asal aku ada, nah, cagat, dah, aku kada mau tunduk, ya, nah, aku itu nafsu tadi. Jakanya tunduk, Allah dah, berarti hilang akunya sudah. Ada orang sembahyang tuh, nah, Allah dah, rukuk, sujud, berarti hilang akunya lah. Contohnya aja, nang iya itu nang di luar sembahyang itu nah, nang iyanya. Lah, sembahyang tu aturan sudah, berdiri, rukuk, ini. Ya. Dan daripada Tuhan tadi, cirinya sidin handak tahu nafsu tadi tunduk, inya kawa maarahakan ingatannya kepada Tuhannya. Nah, itu. Ampih akunya. Nah, yang pertama tadi pada waktu belajar, belajar ilmu hati, aku nang tahu, aku nang bertobat, aku nang bertobat, aku nang bertobat dalam hati, aku nang sabar, aku nang ridho, imbah sudah nang tahu, imbah lawas maamalakan aku, aku nih, tapi beserta ilmunya. Itu belajar lawas sudah maamalakan ridho ini, tapi ada akunya nih. Bujur masih nenek, masih bujur masih. Lalu lawas mah mari Allah mulai malatih, batamu urang lawan guru, guru bahasa. Nang guru aku ikam bujur, cuma sedikit aja diubah. Hilangakan akunya, timbulakan akun urang, ikam sabar. Sebenarnya nang sabar itu adalah Allah. Allah membantu ikam dengan kesabar, bukan ikam nang sabar. Mun ikam nang sabar, berarti ikam sampai mati sabar kada hilang. Nah, kenapa jadi sabar tuh dibantu urang? Dan sabar, syukur, itu satu masa Tuhan aja Tuhan menghendaki. Pada waktu Tuhan menghendaki itu aja, nah itulah kaya apa nyawa, kaya apa nyawa mananggapi pada waktu itu timbul. Syukur, ikam kawa bersyukur kada hari-hari. Yang Allah menghendaki 24 jam ni dalam hati itu macam mana? Jadi pada waktu nang datang macam-macam ini dilawan jua lawan nang sifat-sifat ilmu tadi. Asalnya nang dapat rajaki, alhamdulillah, aku basyukur lawan Tuhan karena aku bagawi dan dapat rajaki. Kan aku ada nah. Bagusnya masih, tapi ada syukurnya. Lawas maamalakannya batahun-tahun, bapuluh-puluh tahun. Baitu pulang baguru bahasa, baguru pulang ujar nang guru, ampun ikam tu bagus ja, jangan ditinggalakan sabarnya, syukurnya, taubatnya, tapi hilangakan akunya. Jadi ikam nang sabar, tapi ikam sabar, Allah nang mambari si kasabar. Nah, itu tambahi jar nang guru nah hanyar nah, supaya ada Allahnya di situ. Kada seorang aja nang ada, lalu seorang jadi Tuhan. Duduk seorang dirinya nambah kuzuran. Pada tiap-tiap ikhtiar dan daripada Tuhannya dalam tiap-tiap nafsu, napas daripada tiap-tiap zat tiada ikhtiar pada sesuatu hal adalah seorang itu atasnya. Nah, itu adab tadi, salah satu adab hati lawan Allah tadi. Nah, adab tadi. Artinya, nambah adabnya, sabarnya, nah, adab hati, sabar sampai ridho, dari taubat sampai ridho, itu pakaian hati ngarannya tuh. Karena sejam lain lah. Umpamanya hari ini nah sejam, jam 7, ini jam 8 umpama jam 9 ada habar keluarga kena musibah, keluarga kena musibah, mendangar atau ada habar keluarga kena musibah. Amun kada baisi ilmu hati, bingung nih. Ada orang baisi belajar ilmu hati sabar, ada badannya lagi. Sabar ya. Kaya apa pang lagi? Kaya apa, kaya apa ya, kada bulik jua. Urang nang baisi ilmu hati nih nyaman banar inya. Kada gundah, kada gelisah, ada surang kulubut-kulubut. Kaya apa, kaya apa, kaya apa, kaya apa? Kaya apa, kaya apa ikam ya, kaya apa, kaya apa, kaya apa ya, kada kawa jua. Si anu meninggal ya. Di mana meninggal? Di Makkah. Umrah. Ayo ikam datangi. Mendatangi ikam ke sana, orang sudah patah kurang. Hah? Mun orang sabar, itulah sudah. Sabar aja kita. Diatur urang jua sudah. Oh, bangsa emang mahimungi hati. Nah, itu pang maksudnya. Jadi ilmu hati itu mahimungi hati itu besar. Atau pulang keluarga, si anu aja bajual tanah payu, wah, syukur pulang nih, alhamdulillah ya kawa buta. Senang lah. Senang kalau dah mendengar kan jam 8 ke jam 9 mendengar keluarga kena musibah, ribut kalah. Mun urang baisi ilmu hati, berani sabar. Dalam hatinya kaya apa jua, sabar aja lagi. Kasih tuh ya kada hidup jua urangnya. Balakas seorang belum makan, musti apa-apa seorang pulang. Itu lah baca si anu meninggal aja, apa lagi? Seorang datang ke situ ya kada hidup jua inya. Seorang ke situ begasak-gasak-gasak, seorang aja belum makan, musti mata panjanak lain. Pohon panjanak babinian misalnya. Hah? Ya, wong sabarnya ada habar. Dah 12 sifat itu di mana nang cucuk menghadapi sesuatu nang datang tadi. Ada kena apabila nang kaya ini wayangnya ini nang turun. Apabila nang kaya ini wayangnya zikrul maut nang dipakai. Nah, itu orang mati nang diamalakan, nang diingat dalam hati zikrul maut jua. Oh, ini mati sana. Karena seorang kaya ini jua. Kaya ini jua. Jua, nah, mengatakan itu hanya seorang kaya ini jua. Nah, 60 hidup kaya dahulu. 60 hidup nang mati itu nanti. Duitnya ada, rumahnya ada, apanya ada. Makan kada kawa lagi inya. Kenapa kelalat kada kawa lagi? Memburu lalat seikung aja kada kawa lah. Lagi hidupnya tahu suruh. Ini duit ada, ini duitnya ada. Kada kawa lagi jua inya menyuruh. Itu kawa lah. Jika mautnya tenang, tak. Supaya marasapi diri sorang, anu sorang kaya itu jua. Nah, zikrul maut dipakai. Karena musibah, ada habar musibah, sabar dipakai. Jangan gerasa-gerusuk, gerasa-gerusuk. Mun urang tu gerasa-gerusuk, gerasa-gerusuk, pasti dah bahaya. Khuliqal insanu ajula. Manusia ini diulah tu saraba gerasa-gerusuk. Padahal itu tipuan. Amun urang nang ilmu hati ni, dari makam taubat inya belajar sampai makam ridha, pasti bapikir, ada habar apakah? Ada habar nih. Ada habar, mendangar habar atau sampai habar, pasti inya mamakai 12 wayang ini dipakai dulu, dari sifat taubat sampai makam taubat sampai makam ridha. Nang mana nang cucuk melawan habar ini, itu dipasang. Ibarat baju jua, merasa panas, baju putih tangan handak, panas banar, baju kutang, itu tuh. Yang tersalah pakai, nang mun tersalah pakai itu kenapa? Berarti kan guru orang makam taubat dipakai ini makam ridho. Anu, barakallah. Itu disuruh sudah. Apabila sudah nang kaya itu, sidin kena jangan lagi baikut di makam itu. Tapi memandang, disuruh menilik lawan Allah. Itu apabila sudah mengamalkan lawas dan sudah mengamalkan lawas, sudah berguru asam lah, berguru pul. Nah, supaya kawa maingat daripada ilmu-ilmu itu nang terdahulu itu di ujung-ujungnya lawan Allah. Karena Allah lah sifat sempurna. Nah, kenapa jadi sempurna? Nang ngaran sempurna itu kena asalnya tiada, kembali tiada, sempurna ngarannya. Kadada pang nang ada kembali kepada nang ada. Kadada, lihati aja nang ada nih, ada lah nang bagana. Duit ada, ada lah. Bisa berubah, bisa rusak, bisa hilang, bisa anu hilang, makan gagat, pagat, kada payu, kada balaku, kan berubah lah. Berarti kan kada sempurna. Nah, itu maksudnya. Bisa jua pulang kena kiamat, kada payu lagi duit, kan duit membawa bag. Nukar mie, nukar mie, nukar mie, nukar mie, iya. Nukar mie, nukar mie, nang mana nukar mie? Kena di akhir handak kiamat tu kena tanda-tanda kiamat, urang sugih barataan. Sugih barataan, munnya pina sugih barataan, berarti parak kiamat lah. Tapi lama masih lawas pang buatnya. Apa juga masih lawas? Bah, gas ngalih lagi. Nukar gas saja antri, berarti kan masih banyak nang sakit. Ciri-ciri urang handak kiamat, ciri-ciri kiamat itu salah satunya sugih barataan. Bisa. Jadi nang sugih ini nang ribut pulang. Kalau nang wahini nang babuhan nang miskin nang ribut. Mencari makan, mencari gawian. Kalau apa, di akhir zaman kan nang sugih nang ribut mencari anak buah. Anak buah nang dicari ni kamakan tangan rumput ko. Jar nang sekong bajualan ampih. Kada lagi nang bajualannya, sugih barataan. Lalu akhirnya kada bamakanan lagi. Mati ya. Hah? Mie aja kena harganya sekilo amas. Mie-nya nang kadada. Mie-nya nang kadada. Nang bagawi di pabrik ampih sugih dah barataan. Siapa nang maadakan lagi? Nang buatan bahuma ampih. Wah, ini gin bahuma dah habis tanahnya. Parak sudah sugihan deh. Jauh ada kayam, jangan tinggal. Ada orang kalau anu handak kiamat tu sugih barataan. Wah, ini mah sugih jua, bahumaan habis dah tanahnya diulah perumahan. Jadi tinggal kayapnya aja. Oh, kayapnya, duitnya habis, tanahnya hit. Nah. Nah, ini anunya nih. Orang Islam ini, orang beriman ini, itu nih, ad-dunya sijnun lil mu'minin. Dunia ini merupakan penjara bagi orang yang beriman. Nang dimaksud panjara itu luar dalam ilmu syariatnya. Yang lain nang mana disuruh, nang mana dilarang, nang dalam hatinya pulang, nang mana nang sifat nang terpuji, nang mana sifat nang tercela, nang terpuji digawi, nang tercela jangan. Akhirnya kena imbah sudah nang kaya itu, lalu disuruh ingat lawan Tuhannya. Nah, dan apabila didapat oleh murid ini kepada segala alamat ini di dalam dirinya, maka hanya saja telah keluarlah ia daripada alam hissi. Nah, ini alam hissi lah. Apabila sudah keluar dari alam hissi, maka akan berpindah kepada alam makna. Ma'nawi. Hissi ini, hissi ngarannya hissi. Bahantar kaya ini nah. Ujar ikam, ikam tahu ilmunya, sabar disuruh ikam amalakan, lalu dalam hati ikam, imbah ikam tahu ilmunya, belajar, ikam belajar nah. Satu makom pang belajar pang sabar, ujar si guru di dalam kitab pang sabar ini, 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 tahu nah. Lalu ikam amalakan, nah, amalakan di hati. Nah, ikam amalakan, sabar tadi bertahun-tahun nih. Baapa-apa aku nang sabar. Alhamdulillah, nang baapa-apa aku sabar. Alhamdulillah, baapa-apa aku sabar. Alhamdulillah. Bagawi sabar, alhamdulillah. Baapa-apa sabar, alhamdulillah. Bertahun-tahun nang kaya ini gawi. Imbah sudah bertahun-tahun, ikam pasti dibari alam hissi. Kanapa? Karena memakai baju dari nama. Dibari alam hissi, kasyaf hissi, tapi kasyaf hissi aja. Baru kasyaf makna. Nah, kalau orang kasyaf makna, kalau kasyaf hissi ini, kalau kasyaf hissi atau alam hissi ini, nya mengetahui hatinya, nya hati namanya, bukan mata. Urang kasyaf itu bukan mata. Nah, kada kaya itu. Makanya urang kasyaf itu hati, hati urang tuh. Makanya mun urang hatinya bersih, dibukakan oleh Allah. Habis kisah bukan mata nang melihat, tapi hati nang mengetahui atau hati nang melihat. Kalau urang mengamalkan nang 12 makom tadi sampai bertahun-tahun inya, bertahun-tahun mengamalkan dalam sehari ini, sehari semalaman ini aja kan 12 itu terpakai. Umpama jam 8, jam 9 ada habar ini apa nang dipakai, tapi urang sudah belajar telah ilmu hati nah. Dari jam sini ada habar apa, apa nang dipakai dari ilmu nang diketahui daripada sifat mahmudah tadi sampai bertahun-tahun diberi oleh Allah alam hissi, kasyaf, kasyaf, kasyaf hissi. Jadi dibukakan oleh Allah kasyaf hissi, mengetahui nang urang kada tahu atau kasyaf hissi terbuka lah. Kalau sudah naik kepada guru nang kedua tadi pulang, bapindah kawa jar nang guru, nang ada tu bagus, nah, ikam ini, ini, ini. Ada alam hissi itu alam hati sudah bisi. Alam hati ini luas. Mun ikam terbuka hati ikam. Alam hati ini luas. Seluas, lebih luas, seluas alam semesta. Alam semesta itu apa? Langit, bumi, surga, neraka, Lauhul Mahfuz, malaikat. Bajimukan aja kan. Makanya para aulia-aulia Allah Ta'ala tuh kawa mengintip akan catatan urang di Lauhul Mahfuz. Nang kawa manilik catatan di Lauhul Mahfuz itu berdua aja. Para aulia Allah nang diberi makam hissi. Lawan jin, jin Islam, dua tu aja. Malaikat kada kawa. Malaikat kada ada nang tugas bahintipan pang. Malaikat tu tugasnya taat. Jar urang sembahyang, berdiri, berdiri sampai kiamat. Baca tasbih, tasbih sampai kiamat. Kada ada nang bahintipan, mun jin ni kucil. Hanya jin ni, nya melihat jua jin ni. Makanya mun urang tu nang mana jua tu. Sahabat kan dua jin, jinnya nang mamadahakan nah. Tapi jinnya nang harat jua, mun jinnya jin nang kalaparan jua. Uyuh udah bisi jin. Uyuh bambai batasi pakai kopi. Apa aja makanan jin, kopi. Mul mana makan kopi nang kopi anu tu apa? Apa tu kopi apa? Krim tea, krim tea kan? Atau nang cappuccino, nukarakan aja 2.500 sebungkus. Sorang aja kada manginum, sorang minuman KKHP, laba-laba. Jin ni makan itu. Nah, jin ni jua pokoknya guna parutnya aja. Nah, bawakan duit ada jua ni kena haur guring, digandah dulu jinnya. Makanya nang basahabat jin ni mangatoknya ke lantai, tok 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 tok. Katok ke lantai dulu, ngiau nih supaya bangun, mau guring aja. Nah, jadi jin tu sama aja jatuh. Mun jinnya nang harat, nah jin nang Mun kopral, sersan, jinnya nenta. Nenta bubuhan nang gerobak pek nenta aja. Nang bubuhan nang menyapu halaman jua. Kecuali nang jinnya nang jenderal bintang jua, bintang dua, bintang tiga jua, jinnya hanya kawa mengintipakan ke atas langit, barang kaya si anu, Nabi Sulaiman. Ada kalau bisi tangan kanan jin ifrit. Nah, harat jua jin ifrit kan. Jadi suatu hari nih, Nabi Sulaiman ini mendapat wahyu dari Allah, dapat perintah ke Laut Merah. Jadi berjalan sidin lawan buhan punggawa, lawan bubuhan nang pejabat-pejabat teras, nah, pejabat teras kan pejabat pelataran kan, tulakan sampai tengah laut. No, ujar Allah Ta'ala bafirman lawan Nabi Sulaiman, "Nah, Sulaiman, nah, ikam badiri di pinggir pantai, ikam handak melihat kekuasaanku kah ada di tengah laut itu?" "Iyalah," jar. Ya. Lalu ujar Nabi Sulaiman menyuruh siapa nang kawa mencari sesuatu nang lain pada nang lain di dalam laut. Berlomba-lomba dari para nang sakti-sakti sampai pada jin. Ada nang kada sanggup menyalam ke dasar laut. Jin hantu aja kada tahan di dasar lautan, lagi manusia. Ayo, bahinaknya. Akhirnya jin ifrit nang sanggup. Jin ifrit, "Wahai Nabi, aku kawa ngambil sahinakan aja dah. Sahinakan. Imbah pian bahinak, ulun angkat apa nang ada di dalam lah." Diangkat dah oleh si ifrit. Lalu kaluar ai anu, apa namanya, nang kaya kubah masjid tuh. Kubah masjid. Nah, kubah masjid, rumah lah, rumah cuma kaya kubah masjid tuh. Kadada celah di situ, angin kadada, lawangnya kadada. Lalu taangkat ke atas laut. Lalu kada lawas tabuka, ada balawang, timbul ada lawang tuh. Kaluarlah seorang laki-laki muda. Anu banar. Lalu Nabiullah Isa itu takun, "Wahai pemuda, ikam ini siapa? Apa nang ikam gawi? Dan apa nang ikam gawi lawan Allah, jadi Allah memberi ikam nang kaya ini?" Padahal umur urang tu ratusan tahun. Dalam kotaknya itu napa ada? Angin kadada, bahinak kada kawa, kada mati-mati. Jadi, jar si laki-laki ini, "Apabila aku kehausan, maka kaluarlah bisa di dinding itu nah. Kaluar madu campur susu, campur banyu, minum aku di situ. Mun aku lapar, kaluar korma, makanan dan lain sebagainya. Mun kada, apa nang ikam gawi? Aku ni bahari kini kuitanku, almarhum aku," jarnya. "Pada waktu aku lahir dan meninggal, aku ni berdoa lawan Tuhan, artinya anak ini ditinggalakan yatim piatu, abahnya meninggal, mamanya meninggal, jadi nang hidup ni mamanya, jadinya mamanya, anakku ni akalnya belum sampai, belum balig dan lain sebagainya. Lalu sebelum mati ini, nang kuitan ini berdoa lawan Allah, minta, 'Wahai Allah Ta'ala, jadikan, jagalah anakku, peliharalah anakku, jadikanlah anakku ini sebagai urang nang hamba pian, nang mamuja pian,' jarnya. Nah, nang kaya itu, umanya dikabulakan Tuhan doa kuitannya nah. Lalu imbah mati kuitannya, timbul suatu hari jalan-jalan, jalan, nah itu pang jadinya. Jadi jin ifrit ni harat jua inya, laut aja kawa, jin lain kada kawa. Padahal di Laut Merah ni kan macam-macam. Ada jin Laut Merah, jin Tomang. Ya, jadi nang kawa malihat catatan di Lauh Mahfuz ni badua aja, dua jenisnya manusia urangnya, satu jin, jinnya nang harat jua. Makanya mun nyawa basahabat dua jin, nang harat sakali, mun nang kalas kacang tu mangalihi mambari makani banar dah. Seorang kan kada kawa mancari hasil, hawanya nang mamakan, punul parutnya. Jadi apa nih? Jadi jin, bos kambing. Kambing, Bos, jar. Oh, ingin makan kambing soalnya wadai. Anda. Amun jar nang sahabatnya nang harat jua, kada apa-apa, Bos, jar, sampai. Tapi pang sambalihan onta. Ajar kan aja. Sahabatnya uyuh kada jua. Jin, periksakan pang di Sungai Pamurus tu apa nang ada. Kada, Bos ai, jar. Bungul banar. Bungul banar mamakani, uyuh banar. Kada, Bos ai, Sungai Pamurus ni apa ada dalamnya. Sampai kadada, punya badiri sampai kadada aja. Apa nang ada di situ? Kada, Bos ai, jar. Nah, berarti uyuh pada sahabat jadi toh. Nah, jadi orang nang kawa manilik itu tadi berdua aja. Orang nang diberi makom bisi atau asa bisi atau jin nang harat. Nang berdua ni nang kawa. Tapi nang dihintipakan nang kalihatan itu catatannya nang hukumnya tu takdir atau qada nang mubram. Mubram, mubram ini nang bisa berubah. Kalau muallak nang tahu cuma Allah. Jadi takdir itu ada dua, ada mubram, ada muallak. Kalau takdir muallak, siapa pun kada ada nang tahu, kada ada nang tahunya. Kalau takdir mubram masih bisa diketahui oleh orang-orang nang kasyaf, atau para aulia Allah, atau para jin. Tapi sifat mubram, takdir mubram ini bisa berubah. Contoh, pada waktu Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, ada kala tu orang, seorang pedagang nang handak berdagang pergi ke negeri Syam. Lalu mendatangi perguruan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, Ahmadu Dibas ngarannya. Jadi pada waktu itu nang memegang kutub di negeri Baghdad adalah Syekh Ahmadu Dibas, perguruan daripada Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Lalu si orang nang handak berdagang ni datangi Ahmadu Dibas, "Wahai Syekh, aku ini handak berdagang ke negeri Syam. Anu, rencana aku hari anu tulak. Kaya apa menurut pian?" Ujar Ahmadu Dibas pada barang. Lalu ujar Ahmadu Dibas, "Ikam berdagang jua lah, tulak jua ikam mati. Bisa mati." Jadi Ahmadu Dibas ini bukan sambarang menyambat, inya mengitihi jua kalau mengitihi jua kalau Mahfuz. Mengitihi kalau Mahfuz. Kalau Mahfuz di mana gerang katanya tahu lah. Mun kesah tu di atas lah. Mun kesah, amun ke kan kisah. Siapa nang suah melihat langit pertama? Ikam keluar langit pertama ni aja mati ni kan. Nah, berarti mati. Karena bumi ini dilindungi oleh atmosfer. Atmosfer ini nang menahan benda-benda nang dari luar bumi. Batu tuh gugur dari ruang angkasa, gugur nang kaya gajah. Alah, tahantam lawan nang anu tadi tak, nang menahan nang apa, batas pengaman nih. Batu nang gonolnya nang kaya gajah, palingan lagi nang kaya gangam turun ke tanah. Kaya banyu keluar sih. Lalu menangis aja, nangis. Dikarenakan tujuan tetap handak berdagang. Babaya handak keluar daripada rumah Ahmadu Dibas, batamu lawan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi batakunan, "Wahai anu laki-laki, wahai anu tuan, kenapa ikam nangis?" "Saya, oh, Qadir, aku ni batakun lawan guru, ya sidin aku mun badagang mati." Yalah, sidin ini. Baranai jua aku Syekh Qadir Jailani. "Jadi kaya apa menurut ikam?" Ujar nang pedagang. Abdul Syekh Qadir Jailani jua mengitihi jua pulang ke atas lah. Kisahnya nih, kan langit itu nang tinggi kalau kisahnya. Jadi mengitihi ke atas nang tinggi. Jadi nang mengitihi ini tinggi jua. Itu kalau kisahnya tuh, makam tinggi jua kisahnya. Jadi jar Syekh Abdul Qadir Jailani senyum. Kada, kada, kada mati ikam, selamat. Selamat ikam, mereka bulik-bulik selamat. Mendengar Abdul Qadir Jailani memberi jaminan selamat. Dagangnya. Nah, dagangnya. Jadi pada hari itu di tempat itu dua takdir, dua takdir berbeda dibacakan oleh dua aulia Allah. Tulak ai badagang. Imbah badagang tadi, kada beri sampai, habis banyak kunjungan, bulik ai lagi ke rumah. Bulik, babaya handak bulik, sampai di tengah gurun, kamalaman bulik di gurun itu, datanglah perampok. Nah, asik-asiknya makan minum bulik, datang perampok, dibunuh perampok, mati. Mati, harta habis, mati pulang. Berarti gurunya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani melihat lembaran yang pertama, bujur jua tuh, mati. Mati. Imbah itu si laki-laki ini tailan. Mati tadi. Tailan. Tamimpi dibunuh perampok, tapi bisa bujur. Harta hilang. Pinggulu babakas di pasurang. Babakas begores-gores nah. Begores, imbah tailan, bajapai nah, japai. Harta hilang, bawa ai ke sungai bacaramin. Bahari kada ada kaya nang wahini punya caramin babuangan. Ke sungai dulu cari caramin, caramin di sungai. Banyak banar mata luka, anunya apa nih, kunat-kunatnya, bakas goresan-goresan gitu apa. Anu sisa-sisanya tuh nah, goresan-goresan bakas timpas surang entah. Anu, bagure-gure, baju barabit-rabit. Lalu bulik ai nah. Bulik ni kan himung. Kenapa himung? Padahal sadih kalo lah, harta hilang. Uyuh banar badagang, habis. Habis dagangan ni. Nang dibawa ni nyawa aja lagi sabuting, banyawa. Nyawaan himung jua inya, untung jua hidup inya. Mendatangi lagi lawan Tuan Syekh Abdul Qadir. Wahai Tuan Syekh Abdul Qadir, apa ujar pian bujur? Ulun kada jadi mati. Padahal mati jua pang inya. Padahal ulun timpas urang mati, tapi mah mati itu kenapa begitu tamimpi? Seolah mati itu di hatan guring tamimpi. Tapi ulun bangun ada sisa bakasnya, bakas dana perampok. Harta ulun hilang jua buktinya, tatawa ai Abdul Qadir. Itu mendatangi pulang lawan Syekh Ahmadul Ibas. Wahai Syekh, apa ujar pian bujur, ulun mati. Ulun timpas urang dan perampok, harta ulun hilang, han, di sini. Tapi ikam pang batakun jua Syekh Abdul Qadir Jailani kalo, Abdul Qadir Jailani mendoakan ikam. Karena sidin nang mendoakan, doa sidin kan urang tinggi, lalu kaum Lauhul Mahfuz itu tinggi jua kalo kisahnya tah. Jadi mun urang nang tinggi jua nang mahapusakan, anu, ibaratnya kaya ini papan tulis tu di atas. Mun urang nang kada pancau, kada kawa manul, nah berarti tinggi jua lah. Ikam pang ja meminta, anu, minta bantu, anu, Abdul Qadir Jailani mendoakan, Abdul Qadir Jailani kawa kan tinggi, kawa menyapui nang di atas. Mun aku kan tahu mitihi aja, awakku kada tinggi, jangan dibas. Abdul Qadir kawa kan tinggi, kawa mahapus. Dihapusnya rupanya. Kaya Pak Haji nih, batulisan di atas itu nah. Ada tulisan di situ, handak mahapus, awak randah, kada mambaca kawa. Tulisannya ada situ tulisan, apakah tulisannya? Bah itu handak mancat rumah sebijian, otomatis kan dihapus tulisan tu kalau ada, dikarenakan awak randah, kawa mambaca, baca aja. Mencari urang nang awak tinggi, mahapusakan itu tah. Imbah dihapusnya dicat baa. Nah, kaya itu lah tadi. Jadi kada duanya bujur, kaya itu tah. Cukup, mudah-mudahan sudah sedikit ibu bapak semua orang taala. Dan mudah lagi hajat kita di akhirat Allah, dan mudah lagi hidup iman dan muslim, dan mudah lagi di akhirat ibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita usah akhirat Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.